Abanye akubarara ukukhethwa kwakaZondo njengomengameli wamajaji omutsha. Ezinye izazithi ziyifunda ivaliwe. Umengameli uCyril Ramaphosa nabekakhuluma nembikindaba eKapa ngeveke epheleleko uthe warareka lokhu ikhomishini yezamajaji nayiveza bongikhethane, yathi kusele kuye bona akhethe hlangana nabo umengameli wamajaji. It doesn't come as a surprise because President Ramaphosa was asked the question earlier and he indicated that he may not go with the suggestion that came from the JSC. Abanye bakhumbula isiqundo sika Ramaphosa sithi ikhomishini yezamajaji yaphakamisa ukuthi ijaji lekhothe ephakemeko yokudlulisela amacala uMandisa Maya kube nguye umengameli wamajaji. Bekukhona nemphakamiso zokuthi akube nethwamlando kukhethwe kokuthoma umengameli wamajaji ongume enarheni le. Lokho akhange kwenzeke. Kunalokho umengameli uRamaphosa ukhetha ijaji uMaya ukuthi angene esikhundleni sesekela likamengameli wamajaji. The president does have the final say, and the JSC make recommendations, so it's still up to the president to make the decision. Ijaji uZondo lijaji elisebenza isikhathi eside ekhothe ephakemeko begodu nelemukela eminyaka ema-25, kodwana kube nokurareka kabanye lokhuyana kumenyezelwa ukuthi uzokuba ngumengameli wamajaji. Well, we were surprised firstly by the fact that someone who only has 2 years remaining on the job would be considered over those who could spend a longer period in the time. Ngale kwalapho ziyangokwanda imphakamiso zokuthi ikambiso yekomishini yezamajaji ayithuthukise begodu iphungule nokucatshelwa lilawulo lenhlangano zepolitiki ekukhetheni abomengameli bamajaji.